19-тәи ашәышықәсазы иҟалаз ахҭыс аԥсуа милаҭ рзы итрагедиахеит. Усҟан изыхҟьазаалакгьы аԥсуаа реиҳараҩык рыԥсадгьыл ааныжьны амшын ихылеит, дара рыхәҭа дук ӡхыҵит Ҭырқәтәыла. Анаҩс рҽыршеит мрагыларахьтәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рышҟа. Иҟан Аԥсныҟа игьежьуазгьы, аха зегьыҵәҟьа уи аҩыза рылымшеит. Абас ала иҭацәит Аԥснытәи адгьылқәа. Аԥсуаа амҳаџьырра рцара ҟалеижьҭеи 155 шықәса аҵра аҳаҭыр азы иахьа Аҟәа амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа, ауаажәларра, аҳҭнықалақь ашколқәа рырҵаҩцәеи рҵаҩцәеи. Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзи, абас улахь зеиқәузеи, нхыҵҟа ицаз угәырҩоума, мшын нырцә иҟоу џьабоума? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи, уахьҵарада уԥхоушьома, ма даҽакы гнугома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Асовет аамҭазы Ҭырқәтәыла, Иорданиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рыҟны инхоз ҳџьынџьуаа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭаауа иалагеит уи акыр ишыуадаҩызгьы. Амҳаџьырра ҟалеижьҭеи 155 шықәса шҵуагьы, атәым жәҩан аҵаҟа инхо ҳашьцәа ирылшеит аԥсуа бызшәеи ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи реиқәырхара. 19-тәи ашәышықәса азыҳәан ҳажәларқәа ирхыргаз аҭоурых аҿы ахаан азы трагедиатә хҭысны иаанхоит Кавказтәи ажәларқәа рзыҳәан, аԥсуаа ҳзын, адыгақәа ҳзыҳәан, ачерқьес жәлар рзыҳәан, егьырҭ Кавказтәи иаҳзааигәоу ажәларқәа рзыҳәан ари ахҵәара, ахыԥсаара ахаан азыҳәан хашҭра ақәымкәа иаанхоит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра анцоз, мрагыларахьтәи аҳәынҭқаррақәа рыҟны инхоз ҳџьынџьуаа абџьар иаҵагыланы еицҳзеиԥшу ҳаԥсадгьыл рыхьчон, имаҷҩым фырхаҵарала иҭахазгьы. Аиааира ашьҭахь Аԥсны анапхгара изларылшоз ала, ҳџьынџьуаа азҿлымҳара рзыҟарҵоит аԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәразы. Уи ицәырнаго азҵаарақәа аӡбоит дара ирызку аминистрра. Имаҷҩым нхара ҳәа Аԥсныҟа иаахьоу, араҟа аҭаацәарақәа аԥызҵахьоу, ахшара зааӡо ҳџьынџьуаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.